Dona Tinang Ruanulo, mai be artista sira, se da kalua momento difícil ne besira hasoro e a tina reun ide a tusia senulo recensia. Iha tina reunida atusia sianulu resinsia Aida Suarez hamutu kolahane grup hananu musika Oras To Ona. Nebe motiva tebes ema atu bavota. Ohin, liu ona tina ruanulu resin, mai be momentu difícil sira, se resista na fatin iha ninia memoria. Tamba musika da nene, atu dihanda losa musika ne, ita tu bolu maluk hotu, timoru ang hotu hotu, ni atu ni autonomista ka, ni atu pro kemerdekaan ka, ita bolu hotu sira tu kumvida mai ba centro votação ida para tu ba vota. Mai be ita ni maluk sira pro integrasi sira ne, sir ni hanoi ni uin seluk teona. Sir ni hanoi ni hang ami halo musika ne para tu bele halo ba ita ni maluk sira, ne be mahakara ukun ane maka, ba vota para hore vota ba ukon an mas atu kulia los claro hanes na ba musika na ba kulia de en geral convida ema mai be aminia fuan aminia hanoi aminia neong nene ami hanoi ida de sing hakara ba ida ukon ukon rasikan entau atu de yang musika ne quando ami halo ami treino de ko ami treino ya manzeka ni uma ami kon treino de Am ni vizinho a ser sai rotona labarik ferik jovem ka tu siro tu contente tama be musica ne ninia de liu ni ritmo a ne ritmo ne ne lo que te andata ten ema depois husi ninia inicio monito hakilar ne então halo be halo hansa ema ne sabe hakfur hansa hakulia mas bele clear tena mas a sentimento ia na fatin sim então halo ema ser ne ne hare ne ne ema sinti diam be Ema hak solok te bisuni, ema kontenti di hang hakara dos jatuh hakara kita be. Itenia objektif ne, ema sir bahare ne sir objektif dang atau hakara ba this is down la life pratu ukun rasik an asing. Ani tumatus ne be hola parte mos ia lahane group hak tuir situasaun ne be sira soru ia altura ne ba. Momento no momento difícil. Difícil en termos de kata situasaun de ia 99 ne. Milícias, tropas indonésias, serninha, sira começar a ser cerco, serninha intimidação, serninha ameaça, torturas, baco, boat car, ema, boat serne lawan. Ser hakara katu halu nune, pero depois ita timor, né, momento nune ba, ita bo ser kalseki, kela, mas ita ne tempo nune, ita bo ser ne pai main tiun, sira ami serne, sira halu nune, tau para tu label ba vota, label vota ba kemerdeka, mas hakara na fatin hansa provinsi ke 27. Nebe ser halo maneira oi hoto para depois atu halo povo ne intimidares para depois label boca depois tau to iko ja la ami akar mas povo ne como atembrani demais tapi temos tem que agradecer bem tene a líder ser hoto ne bele líder ser ne bem que ai laran ia clandestino mas dia frente diplomático hoto tu é ma povo toma que ne esforço toma que halo laran ne meti então ami has artista ami hanoi ne kat ami contribuição ne seita mas que kwa ma hanoi lai ita E na frente todo, mas pelo menos ita artista mas fonde que tem contribuição. Então, a mi serviço muito com o nome é tempo, né, pá? E depois, seria então, pronto, e não é tipo musiqueira, pá, a tu be socializa, be consulta popular, que referendo. Né? Então, moço musiqueira, ora está ona, né? Ora está ona, né? Entrega a responsabilidade, né, pá, lahane grupo. Então, lahane grupo, a noinha, a tu bolo fala artista ser selo, para tu contribuir muito com o ricanta. Barak tau, la coisimo, momento né quando mamãe é mãos de Cas Smith mamãe ele se rosto de uma monito a cara que olha e a lara até te celos agora bem ira tá muito foi tendo contribuição liu se tem uma área de dança artista não tem na sala tem na raio do bem então o sim sim a minha hansa momento de bato be ensaio né mas foi a tua tene a minha muda clandestino losa halai ba halai me pri depois e tempo bara kami consegue do ni hafal música ni hoto e depois mala ser reita tem que halo ni ni filmagem tem que halo shooting tempo por tempo la tor ami ba to mala ser hanu hal sa hile sloi crack ai leo ni ni por halo ni ni video ni ba o situação de ni be mak limitado mas momento ni como be te mai hanu e dance oi de kata am tem que halo butruma selos agora ba hira ta por depois encoraja fosse mangat bai tene povo e tene população e tene tio tia Félix ser né, música era que ser simples mas ser compreende. Então música né moço ni título ora está no holy fun mas simples convida é uma rota para tu la beltau ba vota.
Nah, ini resultado hanu fetong itu buat sehari. Musiknya mas ke menur emak barat ambak tu ramai dengan kontribusi yang kita mas ni impact ni buat. Holian nebe furak holetra usi musika nebe fote bes korase emba timuruan sira halu timuruan barak latau katu fota mas ke ia intimidasaun no teror oyoin. Resultado usi consulta popular ia loron tolunulu fulang agustu tinen rihun ida atusia sianulu resinsia atu dukatak besik persentu walunulu usi votanti resistado makhili ukun rasikan. Dulcia da Costa, Dilman Suzeti, Ziemen.